Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Ырӑ каҫ пултӑр пирӗн паянхи кӑларӑмра. Заявлени ҫырасси кӑлтӑксӑр пырать. Правительство ҫуртӗнче ачасене пӗрремӗш класа йышӑнассине сӳтсе яврӗҫ. Халӗ вӗсен хӑйсен ҫурчӗ Ҫамрӑксен театрӗнче ҫӗнӗ сцена уҫӑлчӗ. Ҫемье спорчӗн уявӗ йӗлтӗрҫӗсем республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Кӑҫал республикӑри 15 000 ача пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Ашшӗ-амӑшӗнчен заявленисене йышӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ, ҫакна электронлӑ майпа тума пулать. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Вӗренӳ министрӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Сергей Кудряшов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал электронлӑ майпа заявленисене мӗнпур муниципалитетра йышӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал майпа Шупашкарта пурӑнакансем ҫеҫ усӑ курма пултарнӑ. Хальлӗхе 6000 ытла заявлени шута илнӗ. Вӗсене ҫырнӑ чухне кӑлтӑксем пулман. Тӗп хулари пӗрремӗш, тӑххӑрмӗш, улттӑмӗш, 56-мӗш, 59-мӗш тата 61-мӗш шкулсенче пӗрремӗш класа пырас текенсен йышӗ уйрӑмах пысӑк. Ҫавна май вӗсенче мастерской пӳлӗмӗсенчен вӗренӳ класӗсем тӑвӗҫ. Заявленисене прописка тӑрӑх ашшӗ-амӑшӗнчен ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вара ача ӑҫта пурӑннине пӑхмасӑр кирек хӑш шкула та заявлени пама юрать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев электронлӑ меслете коррекци шкулӗсенче вӗренекенсем валли те ӗҫе кӗртме хушрӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене шкултанах хатӗрлемелле. Ҫак тӗллевпе Мускаври Сыны Отечества пӗрлешӳри хастарсем нумай ҫул ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех республикӑри 100 ытла хӗрпе каччӑ паян Раҫҫей тӗп хулинчи аслӑ шкулсенче ҫар специальноҫне алла илеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вара пӗрлешӗвӗн пӗтӗмлетӳ ларӑвӗ пулчӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунӗ умӗн Мускав гарнизонӗнчи офицерсен ҫуртӗнче ҫар ҫыннисем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче генералсемпе адмиралсем, аслӑ тата кӗҫӗн званиллӗ офицерсем, курсантсем, ҫар наукин тухтӑрӗсемпе профессорсем. Чи пӗлтерӗшли вӗсем пурте Чӑваш Енӗн ывӑлӗсемпе хӗрӗсем. 15 ҫул вӗсене Сыны Отечества пӗрлешӳ чӑмӑртаса тӑрать. Малтан хастарсен шучӗ 30-а яхӑн ҫеҫ пулнӑ, паян вара 500-е ҫывхарать. Пӗрлешӳре Раҫҫей ҫарӗн тӗрлӗ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене курма пулать. Уйрӑмах ветерансем пысӑк хисепре. Пӗрлешӳн тӗп тӗллевӗ вара – Чӑваш Енри ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫи пулма вӗрентесси. Чӑваш ачисем нумайӑшӗ вӗренме кӗреҫҫӗ ҫар учебный заведенисене. И эпир пӗлетпӗр, ҫак 10 000 ҫын ҫинче пирӗн чӑваш ачисем, курсантсем Российӑра пӗрремӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. Конкурссем питӗ пысӑк ӗнтӗ, ҫавӑнпа та питӗ лайӑх вӗренес пек математикӑпа, физикӑпа, русский язык, ну тата обществознание, история отечества, ҫак предметсене питӗ лайӑх вӗренес пек. Пӗрлешӳ ҫулсерен ҫӗнӗ хастарсене йышӑнать. Кӑҫалхи пӗтӗмлетӳ ларӑвӗнче Мускавра службӑра тӑракан 20 ентеш организацие кӗме заявлени ҫырчӗ. Офицерсем тӑтӑшах тӑван республикӑра пулаҫҫӗ. Ҫар тата спорт ӑмӑртӑвӗсем, конкурссем, паттӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫапла ӗнерхи шкул ачисен профессиллӗ салтак пулас ӗмӗт ҫуралать. Пӗтӗм тӑван ҫар ҫын пулса тухнӑ, ҫавӑн канашӗсем питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗҫ. Мӗн пӗчӗкри классенченех пӗрремӗш-тӑваттӑмӗш класс хушшинчех уже пӗлеттӗмччӗ ӑҫта вӗренме каяс кӑмӑл пуррине. Ҫавӑнпа та 11 пӗтернӗ хыҫҫӑн ним шухӑшсӑрах чи малтан ҫар ҫын пулас тесе ҫак профессине выбирать турӑмӑр. Эпир пӗчӗкренех пӗрле, мӗнле классен, пӗр шкултан эпир пӗрле вӗренсе тухнӑ та и пӗрле вӗренме кӗтӗмӗр. Веҫ пӗрле тытӑнса пынӑ. Ҫар ӗҫне пӗчӗкренех эп мухтанса пынӑ хамӑр чӑваш ҫинчен геройсемпе. Ҫак кунсенче Мускаври офицерсем каллех ҫула тухӗҫ. Вӗсем Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсемпе тӗл пулма палӑртаҫҫӗ. Пухура ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнипе пӗрлех чи хастаррисене чысларӗҫ. Вӗсем тав ҫырӑвӗсемпе хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев, Мускавран. Шупашкарта ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ пуҫланчӗ. Ӑна йӗркелекен ача-пӑча фончӗ кӑҫал 30 ҫул тултарчӗ. Унӑн ертӳҫи Юрий Кислов палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ 5 ҫулта кӑна ачасене пулӑшма 40 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Марафон вӑхӑтӗнче пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе вӗренӳ учрежденийӗсемпе ача ҫурчӗсем валли сӗтел-пукан, теттесем туяннӑ, ача-пӑча вылямалли лаптӑксем тунӑ. Больницӑсене ҫӗнӗ медицина хатӗрӗсемпе, тренажерсемпе тивӗҫтернӗ. Марафон пуш уйӑхӗн. 31-мӗшӗччен пырӗ, ырӑ ӗҫе пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина тата Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев ҫӗнӗ сцена уҫрӗҫ. Ку савӑнӑҫ Ҫамрӑксен театрӗнче пулчӗ. Ҫӗнпӳрт уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Мӗн курман пулӗ ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн вӑрӑм та тумхахлӑ историйӗнче. 85 ҫул каялла ӑна Ехрем хуҫа урамӗнче рабочисен клубӗнче чӑваш ачисем валли йӗркеленӗ. Коммунизм идеологине, тӗнче пролетари революци, пролетарилле революци юхӑмне малалла тӗнчене сарас, чӑвашсем хушшинче те сарас тесе мӗнле калас, театрне ҫав шухӑшпа туса хунӑ пулнӑ. Каярахпа театр тата темиҫе хутчен тӗрлӗ ҫурта куҫать. Раҫҫей патшалӑх тытӑмӗ пуҫланса кайсан артистсене ачасен театрӗ шурӑ Шупашкарта пулатех тесе культура учрежденийӗн проектне кӑна мар, макетне туса ҫӗнӗ вырӑн палӑртсах шантарнӑ. Ун чух ҫак сӑлтавпа тӗп хула депутачӗ пулнӑ май Анатолий Кибеч халӑх писателӗ нумай чупнӑ. Ҫакӑн пек ҫамрӑксен театрӗ уйрӑм ҫуртра пулассине иртнӗ ҫулсенче эпир ӗмӗтленнӗ, тӑрӑшнӑ, депутатсемпе те калаҫнӑ, хула пуҫлӑхӗсемпе те калаҫнӑ. Халь ӗнтӗ куратпӑр, тӑрӑшни сая каймарӗ. Шантарнӑ хыҫҫӑн артистсем шӑл ҫыртса, чӗрене чӑмӑртаса тата темиҫе хутчен тӗрлӗ ҫӗре куҫнӑ. Ҫапла тата тепӗр чӗрӗк ӗмӗр иртнӗ хыҫҫӑн театра ачаран юратса ӳснӗ Тутарстан чӑвашӗ культура министрне килсе вырнаҫсан тин ҫак 80 ҫул хушши тӑсӑлнӑ ыйтӑва татса пама пултартӑмӑр. Ҫак вӑрӑм историйӗн уявӗ чӑннипех те тивӗҫлӗ пулчӗ. Мӗн кӑна кӑтартмарӗҫ пулӗ артистсем. Кам кӑна тухмарӗ сцена ҫине. Йӑлана пӑхӑнса ҫӗнӗ сценӑна хӗрлӗ хӑю касса уҫрӗҫ. Министрпа пӗрле чӑваш халӑхӗн чи юратнӑ артисчӗ Вера Кузьмина тата артист пулас ӗмӗтлӗ пӗчӗк Саша Михайлова. Театр халӗ чӑнах та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Курмалли кунта тем те пур. Ӑсталӑх енчен те артистсене ытларах палӑртма пуҫларӗҫ. Иосиф Дмитриев каланӑ Ҫеҫпӗл сӑввисене пухӑннисем Турӑ умӗнчи кӗлӗ пек йышӑнчӗҫ. Республикӑмӑрти культура учрежденисен ертӳҫисем сцена ҫинче харӑс тӑрса ӗҫтешӗсене ҫӗнӗ ҫуртлӑ пулнӑ ятпа чунтан-чӗререн саламларӗҫ. Театр ертӳҫи Елена Николаева паян чи телейлӗ ҫын. Ҫак саманта кӗтсе илес тесе вӑл ҫав тери нумай вӑй хунӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗрле ӗҫлекенсем ӑна хисепленӗ пеккине тек ниҫта та кураймӑн. Ҫуртне илсессӗн кӑтартмалли япали пултӑр, спектаклӗ пултӑр, мухтанмалӑх фестивалӗсем пулччӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ҫурта илнӗренпе эпир нумай япала чӗртсе ятӑмӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Игорь Ульянов. Арҫынсен тата хӗрарӑмсен ҫывхарса килекен уявӗсемпе ҫывӑх ҫынсене мӗн парнелемелле? Ҫак кӑткӑс ыйтура Шупашкарта уҫӑлакан Пӗтӗм Раҫҫейри ярмӑркка пулӑшма пултарать. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче ӑна тӑваттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Иртнинче унта 26 пин ҫын ҫитсе курнӑ. Кунта кашниех хӑйне кирлӗ те кӑсӑклӑ япала тупӗ. Тавар туянакансене Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчи предприятисем продукци сӗнӗҫ. Камчатка пуллинчен пуҫласа техӗмлӗ чей таранах. Ҫавӑн пекех сувенирсем, чашӑк-тирӗк, тумтир тата ыттине те туянма пулӗ. Ярмӑркка нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Мегастрой суту-илӳ центрӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ павильон нарӑсӑн 25-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Республикӑра сывлӑх кунӗ иртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем пӗр кунпа ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Шӑматкун пиншер ҫын тӗрлӗ спорт вӑййинче тупӑшрӗ. Вырсарникун вара ҫемьесем йӗлтӗрпе чупса ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Ен старта тухать ятпа спортпа туслӑ ҫемьесем Олимп резервӗсен иккӗмӗш шкулӗн биатлон комплексӗнче республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Ҫак уява ҫиччӗмӗш ҫул йӗркелеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ кашнинче ӳссех пырать. Ачасене мӗн пӗчӗкрен спорта явӑҫтарни пӗлтерӗшлӗ. Вӗсен сывӑ малашлӑхӗ ҫавӑнтан пуҫланать, палӑртрӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Пурне те пӗрлештерет спорт вӑййи. Кам йӗлтӗрпе ярӑнать, кам шывра ишет, кам кроссовки тӑхӑнса чупать, кам ковер ҫинче кӗрешме тухать. Ҫавӑнпа та эп савӑнатӑп. Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче яланах ҫавнашкал вӑйлӑ, хастар, пултаруллӑ каччӑсемпе хӗрсем пулнӑ, пур, пулаҫҫӗ. Йӗлтӗр йӗрне хутшӑнакансен ӳсӗмне тата вӑйне кура хатӗрленӗ. Ушкӑнпа ӑмӑртса Михаил Игнатьев 5 ҫухрӑм парӑнтарчӗ. Хӑшӗ-пӗриншӗн вара 500 метр та ҫителӗклӗ пулчӗ. Старта республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ ҫемьесем тухрӗҫ. Чылайӑшӗшӗн ку ӑмӑрту – кӗтнӗ уяв. Виҫҫӗмӗш ҫул соревнованисене хутшӑнса пыратпӑр ӗнтӗ. Кӑҫал эпир Каринӑпа хутшӑнса пӑхас терӗмӗр. Ытти ҫул. Аслӑ ывӑлӗпе хутшӑннӑ Никитӑпа. Хамӑр хӗрне чуптарса пӑхасшӑнччӗ ҫак соревнованинче. Вӑйсене тӗрӗслесшӗнччӗ. Ытти ҫул, тепӗр ҫул тата хутшӑнма хатӗрленетпӗр. Сӑмах май, Йӗпреҫ районӗн чысне хӳтӗлекен Ефремовсем эстафетӑра 2 километрта 700 метр парӑнтарса пӗрремӗш пулчӗҫ. Пурӗ парнесене пилӗк номинацире выляттарчӗҫ. Чи йышлӑ ушкӑнра ашшӗ, амӑшӗ тата тӑватӑ ачи ӑмӑртса Канашран килнӗ Суракинсем ҫӗнтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вячеслав Ильин, Вадим Владимиров. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта сирӗнпе ыран 17 сехет 40 минутра тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.